Txog no kuv yog Ntsuab Pov xeem Yaj, kuv yuav hais ib zaj dab neeg. Zaj dab neeg no mas yog dab neeg ntsuag, dab neeg ntsuag. Zaj dab neeg no lawv hais tias thaum ub niam noj qe qaug ces niam tuag lawm nrauj, txiv noj qe tod txiv tuag lawm ntxov. Nkawd muaj tib tug tub xwb ces tseg tub ntsuag nyob yau yau me me noj tau ua tsis tau ces nyob nyob tub ntsuag hlob me ntsis ces lawv ntxov tub ntsuag ces lawv muaj tus niag tub ntsuag ntawd hu ua niag Lauj Tuam no. Ces Lauj Tuam khaub khaub hlab, txom txom nyem tsis muaj noj tsis muaj hnav, ces Lauj Tuam mus ua tej lub nyuag tsev qaib qaug tes, dai luag tej qab zej hauv zos xwb lauj. Ces nyob nyob Lauj Tuam hlob tiav hlua lawm na. Tiav hlua lawm ces zej lub zos ntawd mas muaj ib tug xeev laus hauv zos, ib tug xeev laus qab zog. Xeev laus hauv zos tus ntxhais ntxawm hlob tuaj zoo zoo nkauj ces luag teb luag chaw tuaj yos nchuav nthwv lauj. Ces Lauj Tuam ua Lauj Tuam lub nyuag tsev phem phem nyob tom ncauj ke ces tuaj txog tod ces luag yaum hais tias, Npawg Lauj Tuam, mus peb mus thaum hluas nkauj. Nej mus thaum hluas nkauj qhov twg? Es xeev laus hauv zos tus ntxhais twb hlob tuaj zoo nkauj ne, mus peb mus tham mas. Kuv niag ntsuag ntsuag khaub khaub hlab, tsis muaj ris muaj tsau hnav, txaj txaj muag, nej mus, nej mus lwm zaus tso. Lwm hnub lawv rov qab tuaj, rov qab tuaj yaum Ntsuag tias, Ntsuag, mus peb mus lawm mus no na. Koj twb tias lwm zaus koj nrog peb mus ne. Ho mas li niag khaub khaub hlab es txaj txaj muag li tiag ho, es nej mus, nej mus zaum no yog lwm zaus nej rov mus no kuv mam nrog nej mus. Ua li ntawd na. Ces lawv tuaj zaum thib peb ces lawv rov qab tuaj yaum tias, Ntsuag, peb mus lawm npaj no. Mas txaj txaj muag a, khaub khaub hlab tim sab twg los twb tsis pom qab thaiv li, txaj txaj muag. Koj twb tias koj nrog peb mus ne, txom nyem lawm tsuas ces nej ris tsho xwb na. Nrog peb mus. Thaum twg zaum ib kuv tias kuv nrog nej mus no ces zaum no kuv nrog nej mus mas yog li. Luag mus txog ces txog hauv xeev laus tsev ces luag mus zaum tom ntug cub, rauv taws pom kev lam luag mas tham luag suab nqhuab npho xwb los ntsuag ces mus zaum puag tim cav cos tsaus tsaus ntuj nyob dub lug puag tod xwb. Nyob nyob lawv tham tham ib chim ntev ces Ntxawm xeev laus ntxhais Ntxawm hais tias, Me Lauj Tuam, los peb zaum tom ntug cub no tham mas. Nej tham xwb tau, txaj txaj muag khaub khaub hlab nej tham xwb tau. Sib los mas Lauj Tuam, sib los. Lauj Tuam pheej tsis los, Ntxawm tias, Lauj Tuam, koj sib los mas. Kuv laj zaum lub tag npuab ntawm kuv no los peb tham mas, mas koj khaub hlab txaj txaj muag es. Lauj Tuam, khaub hlab tsuas ces mus ris tsho xwb los mas, leej twg los hais tsis txom txom nyem ib yam thiab os. Lauj Tuam xav xav, Lauj Tuam thiaj li los zaum Ntxawm ib sab. Ces Ntxawm saib saib Lauj Tuam, muaj saum ntsej muag muaj sim xeeb, muaj saum tos ntxais pua, nrawm pliag hais lus nrawm pliag, zoo li zaub tuam zoo nraug tiam thiab tiag. Ces Ntxawm txawm hais tias, ib tsis Ntxawm tias, Lauj Tuam, yog koj kam yuav kuv no, koj yuav kuv no kuv kam yuav koj mas. Lauj Tuam tias, Ntxawm, Ntxawm, nej niag ntxhais nom ntxhais tswv xwb, txhob dag li os, kuv niag txom txom nyem os. Ntxawm rov qab hais tias, Tiag tiag hos Lauj Tuam, niaj hnub yog koj kam yuav kuv no kuv yeej kam yuav koj mas. Ntxawm, nej ntxhais nom ntxhais tswv xwb, kuv niag ntsuag khaub khaub hlab twb tsis muaj vaj muaj tsev, tsis muaj ris muaj tsho, tsis muaj dab tsi noj, koj lam dag kuv xwb os, koj yeej tsis kam yuav kuv os. Ntxawm tias, Tiag tiag hos Lauj Tuam, yog koj kam yuav kuv no kuv kam yuav koj tiag tiag hos. Ntxawm, yog koj tsis hais dag, koj hais tiag tiag ces kuv niag txom txom nyem koj yuav kuv ces kuv yeej kam kawg. Ces Ntxawm thiab Lauj Tuam nkawd sib yuav lauj, ces zog teb chaws ntxub ntxub Lauj Tuam thiab Ntxawm nkawd, ces nkawd mus ua lub niag tsev dai luag tej ntug zej ntug zos xwb lauj. Ces nyob muaj ib hnub Ntxawm txawm hais tias, Ab Lauj Tuam, luag teb luag chaw niam ntxub ntxub koj saib tsis taus, es kuv yog ib tug ntxhais nquag nquag nrawm nrawm, ib leeg ua wb leeg noj tsis tag, ib leeg ua ob leeg hnav tsis tag. Kuv xav kom koj mus kawm txuj kawm ci, es saib luag tej puas mus, puas yuav saib tau wb os. Yog li mas Ntxawm, kuv yeej xav li koj xav thiab. Kuv xav tias teb chaws saib tsis tau, yog yus mus kawm tau kev txawj kev ntse no, tej zaum teb chaws nyaj yuav saib tau yus thiab. Yog koj xav mus no ces koj mus kawm txuj kawm ci, kuv ua noj ua haus, es koj mus kawm qeej kawm ntsa, kawm zaj xeeb txiv xeem, kawm kev ua nom ua tswv tu plaub tu ntug, es nim no kom koj txawj thiab luag tej thiaj kawm raj lug kawm qeej tej ntawd kom koj txawj, luag tej thiaj li yuav saib tau wb. Ces Lauj Tuam txawm mus kawm txuj kawm ci lauj. Ces Ntxawm nyob ces Lauj Tuam mus kawm kawm tau ob peb xyoos, ces Lauj Tuam kawm, Lauj Tuam txawj txawj qeej, txawj zaj tshoob txiv xaiv, kev hais plaub hais ntug, kev ua nom ua tswv Lauj Tuam txawj txawj ces Lauj Tuam los txog tsev ces thaum ntawd kaum ntuj sib tw tuag, ntiaj teb sib tw tuag lauj. Ces ntiaj teb tuag tuag, kaum ntuj nyuj cab nyuj kaus tuag tuag, kaum ntuj tuag tuag, ntiaj teb nyuj cab nyuj kaus tuag tuag. Tuag tuag los mus txog xeev Lauj Kaum Ntuj, niam tuag li no, txiv qeej neeg txawj neeg ntse tuag tas lawm, tsis muaj ib tug neeg txawj qeej nyob li lauj. Ces xeev Lauj Kaum Ntuj txawm hais tias, Tsis muaj neeg txawj qeej li, yuav ua li cas lauj? Cov me tub mab tub qhe no luag hais tias ntiaj teb tshuav ib tug me tub nim no ua Lauj Tuam no nyob ntiaj teb, nws tseem nyob thiab nws thiaj li txawj qeej. Es neb mus raws tus me tub ntawd tuaj tshuab xeeb rau nej pog na. Ces thiaj li tshiab niag tub mab tub qhe tuaj mus ces nyob nyob hnub ntawd ces ua Ntxawm ua paj ntaub nram qhov rooj tag nias tav su ntseg. Lauj Tuam mas sov sov ces Lauj Tuam pheej daj pem txaj qhua. Ces nyob pw pw ib chim ces Lauj Tuam txawm ua tib tug npau suav hais tias, Ua, poob tham ob tug huab pem qaum tsev, tawm plaws ob tug hluas hauv los, hnav ces ris tsho dawb paug. Txawm hu hais tias, Lub tsev no puas yog npawg Lauj Tuam lub ne? Ces Lauj Tuam txawm teb hais tias, Yog kawg mas, kuv yog Lauj Tuam mas, nej tub los tus npawg? Los tsev, los tsev, los tsev no ces Lauj Tuam txawm hu ob tug los txog tsev. Ces Lauj Tuam tias, Tus npawg, nej tuaj es muaj hauj lwm dab tsi os? Npawg Lauj Tuam, tsev xeeb los qaum ntuj hais tias nws niam uas cov peb pog tuag lawm es tsis muaj leej twg ua txiv qeej tshoj qeej rau li es kom wb tuaj raws koj mus ua txiv qeej rau peb pog no ne. Ub, es nej yog nyob qaum niam qaum ntuj tiag ne? Yog mas, nyob qaum ntuj deb deb li ntshe yuav mus puas tau, thiab kuv leej niam leej txiv tes xwb, ntshe yuav mus pab tau neb os tub npawg. Ces Ntxawm nyob nram qhov rooj tag ntawd hais tias, luag tuaj deb deb tuaj luag twb vam vam yus ces tau pab los mus pab mas Lauj Tuam. Ntxawm txawm teb li rau Lauj Tuam ces Lauj Tuam txawm coj ob tug npawg mus lawm lauj. Tawm txog sab qhov rooj nraud ces ob tug npawg hais tias, hais rau koj nyab nawb, wb coj koj mus ib tsug 13 hnub wb mam xa koj los. Ces lo lus no tu nrho ces Lauj Tuam tsim dheev los. Lauj Tuam tsim dheev los ces Lauj Tuam tias, Ab Ntxawm, cas pw rau hnub no tav su ncig no kuv lam ntaus ib niag kub hnyiab zoo li ntawd ne. Koj ntaus niag kub hnyiab zoo li cas na? Kuv ntaus niag kub hnyiab hais tias muaj ob tug hluas, muaj ntau ob tug hluas pem qaum tsev, tas ob tug hluas los nws yuav tuaj thov kuv mus ua txiv qeej rau xeev los qaum ntuj niam no. Kuv hais tias xyov mus los tsis mus, deb deb li no. Koj hais tias luag pom xeeb tuaj deb deb tuaj, txawm pab los mus pab no ces kuv txawm coj ob tug hluas mus lauj. Tawm rau nram qhov rooj nram tog tsev ces ob tug hluas tias, txawm hais rau kuv tias koj hais rau koj nyab nawb, wb coj koj mus nim no ib tsug 13 hnub mam xa koj rov qab os no. Kuv lam ntaus ib tug npau suav no ne Ntxawm. Txawm tias ua cas lam npau suav li ntawd ne yog. Ces ib pliag ces Lauj Tuam tias, Ub Ntxawm, cas yuav diam taub hau los pw nruab hnub tav su ncig tsis los diam taub hau tiag tiag li os. Ua cas lam diam taub hau li ntawd? Diam taub hau hais hais muab hais hais muab hais ces muab hais ces Lauj Tuam tuag lawm lauj. Lauj Tuam tuag lawm ces Ntxawm quaj quaj nyiav nyiav ces zej zog hnov lauj, tej niag kwv tij lawv hnov ces lawv tuaj txog ces lawv tias, Tuag lawm coj mus faus. Ntxawm tias, Kuv tsis pub coj mus faus, nws mus ib tsug 13 hnub nws sawv rov qab los no. Neeg es tuag lawm es nws sawv tau rov qab los na, tsis coj mus faus tsis lwj xwb mas. Cov niag kwv tij lawv tsis tau ces lawv tus twg los hais tus twg hais ces Lauj Tuam, Ntxawm ib leeg, Ntxawm cav tsis yeej ces cov niag kwv tij coj Lauj Tuam lub cev mus faus lauj. Faus ces Ntxawm quaj quaj ntes qab vaj tsib taug qab ze hauv zos qab roob hauv hav. Ces Ntxawm nco Lauj Tuam ces luag teb luag chaw niam tuaj yuav Ntxawm no. Tuaj yuav Ntxawm ces Ntxawm hais tias, Kuv tsis yuav, nim no kuv txiv Lauj Tuam thiaj li tsis muaj tus txawj tus ntse zoo li kuv txiv Lauj Tuam ces kuv tsis yuav. Tuaj ob peb pab peb pw ces Lauj Tuam tsis, Ntxawm tsis kam yuav lauj. Ces Ntxawm pheej quaj quaj ces khawv kho Ntxawm siab ces Ntxawm thiaj li mus nug Saub hais tias, Ab Saub niag Saub, ua cas kuv txiv Lauj Tuam tuag lawm es kuv yuav nco ua luaj li, kuv yuav ua li cas kuv thiaj mus nrhiav tau kuv txiv Lauj Tuam los qaum ntuj na? Ces Saub hais tias, saib saib Saub tias, Koj nco koj txiv Lauj Tuam tag npaum li no, koj mus nrhiav yeej tau mas, kuv qhia koj, koj mus nrhiav yeej tau. Txhob tsis hais li no rau koj lawm. Nim no koj mus mas koj txiv Lauj Tuam chim chim kawg nkaus, muab Koj txiv Lauj Tuam lub cev coj mus faus nqa li xav tuam tag mas koj txiv Lauj Tuam ces chim. Tab sis mas koj tsis txhob txhawj. Koj mus txog kaum ntuj mas luag mus nkaum paj nkaum ntsuag, yuav tsaus ntuj mas luag los kev tsaus nti los lawm. Los pab twg koj nug hais tias nej puas paub kuv tsis pom kuv txiv Lauj Tuam? Ces luag hais tias luag tsis pom tsis paub koj txiv Lauj Tuam niag Hmoob Ntiaj Teb no los koj nyob twg. Los tsis pab koj nug los tsis pab koj hais li ntawd ces koj txiv Lauj Tuam mas tsaus ntuj zuag na. Koj pom puag tom qab ces los ib tug nyuag caij tus neeg mob mob li rau qab kev rau qaum kev los ces yog tus ntawd ntag na. Koj tsis txhob ntshai, koj tib plhaw qawm lias mas koj thiaj paub koj txiv Lauj Tuam. Tab sis tag kis na, lawv muaj ob tug neeg, muaj ib tug neeg los mob mob puag ces ib tug neeg los mob mob tid, ob tug txiv neej yuav tuaj ua neej. Lawv yuav mus raws ntsuj raws lauv los yeej txeeb no es koj mus nyob tim txoj kev tav lias tid, yog thaum twg koj tuaj txog ces koj tav nkaus koj kev ces koj hais tias, neb yuav mus dab tsi? Yuav mus raws ntsuj raws lauv los yeej txeeb. Yog neb mus raws ntsuj raws lauv yeej txeeb no ces neb mus ntawm neeb ces neb mus tau dhau rooj vag, kuv tsis muaj ces kuv thov neb mas, thov neb coj kuv mus es, nim no kuv yuav mus nrhiav kuv txiv Lauj Tuam los kaum ntuj. Ces tag kis ces kaj ntug ces txawm thiaj li coj tib ntxov mus nyob puag tim txoj kev tav lias ib sim, los lawv ntaus ntaus nrhuav tim lawv zos tid ces ib pliag ob tug txiv neeb ces ib tug caij ib tug nees ntag, leej tus nees tswb nrov ziag tuaj txog rau tid ces Ntxawm tav nkaus kev ces Ntxawm hais tias, Tub nus, neb yuav mus dab tsi? Wb yuav mus raws ntsuj lawm yeej txeeb os. Yog li nej yuav mus raws ntsuj lawm yeej txeeb no ces neb pab coj kuv mas, kuv yuav mus raws kuv txiv Lauj Tuam los kaum ntuj, tab sis kuv tsis muaj ntawv ces neb muaj ntawv neeb ces kuv nrog neb mus, neb pab kuv. Ua li los tau thiab mas, koj tus nruab nrab ib tug ua ntej wb, ib tug ua ntej ib tug ua qab. Ces thiaj mus txog puag tim tawv ces txoj kev raws ntsuj raws hlauv yeej txeeb ces nqis li puag nrad lawm. Txoj kev mus kaum ntuj ces txoj kev plaub tshauv twb tau dua puag pem roob lawm. Ces ob tug txiv neeb ntawd hais tias, Txawm koj yuav mus raws koj txiv Lauj Tuam ces koj mus txoj no lawm pem na, wb mus raws ntsuj raws hlauv wb mus txoj no rau ntes hav lawm nrad. Ces Ntxawm mus txog pem ces txoj kev plaub tshauv tawm tau me hav paj mab paj ntoo tawg nrab paug lawm, kev tav lwm rau puag tim roob los. Ntxawm mus zaum zaum pem sim, ntxoov ntxoo los luas lawm, los kev nkhoos nkhoos tiag, yuav tias kev nkaum kev ntoo mas hawb yog ua los xub npau los mus, los mus tej pab los txog ntua ntawd ces Ntxawm hais tias, Cov me viv ncaus, nej mus nej puas pom kuv txiv Lauj Tuam na? Koj txiv Lauj Tuam? Peb tsis paub koj txiv Lauj Tuam niag Hmoob ntiaj teb. Pab twg los txawm nug peb cem li ntawd. Tsaus ntuj lauj, tsaus ntuj lawm ces tsam no twb tsis muaj neeg los li as, tsis xya tid na los twb nyob dub lug thiab. Caij tus niag nees mob mob li kaus ntuj dej puag tom qab los nrog txog ntua ntawd ces txawm nkaum ntawd qaug kev ces txawm los txog ntua, los txog ntua mas Lauj Tuam yeej paub hais tias Lauj Tuam chim chim ces Lauj Tuam tus niag nyob hauv nyem saum nta. Txog ntua ntawd ces Ntxawm teb plhaw kawm lias Lauj Tuam ces, Koj yog niag neeg dab tsi ua cas koj ua no rau kuv ne? Tiag tiag kuv ne Lauj Tuam, koj tsis paub kuv twb yog koj tus me poj niam ntiaj teb, Ntxawm ntiaj teb ne. Kuv tsis paub koj. Ces Lauj Tuam, hnub no kuv los txog lawm, koj ciaj kuv ntawm koj ciaj, koj tuag kuv ntawm koj tuag, kuv tsis rov qab lawm os. Koj siab phem, koj siab phem koj muab kuv cev nqaij daim tawv Nim no kuv tseem ib nqes, kuv tseem ib nqes poob ib qho lawm nim no rov qab mus ntsia tias Lauj Tuam mus txog qaum ntuj ces Lauj Tuam mus ua tsev heej tag rau uas nim no Lauj Yawm Seev los qaum ntuj niam tas ces Lauj Tuam Yawm Seev los hais tias, Tus me tub, hnub no nej coj Lauj Tuam mus ua nim no ua, coj Lauj Tuam mus tsev na, xa Lauj Tuam mus es rov qab mus, coj mus kom txog tsev lawm. Ces ob niag tub mab tub qhe coj Lauj Tuam txog pem tom rooj ntug es Lauj Tuam yeej ntsia, Lauj Tuam ces nqaij daim tawv tag, txhob tuam tas ces Lauj Tuam ua quaj ces ob niag tub mab tub qhe thiaj hais tias, Npawg Lauj Tuam, twb yog tim peb, peb coj koj los li ntawd lawm, koj cov kwv tij poj niam ntiaj teb thiaj muab koj lub cev coj mus faus nkab lwj tsam puas tag los koj tsis txhob tu siab. Wb mam rov qab coj koj wb mus yuav wb tus me muam ntxawm. Koj tsis paub wb tus me muam ntxawm mas zoo nkaus li koj tus ntxawm ntiaj teb dag tus poj niam ntiaj teb, tus me luag hais tias luag qees tsis nrog luag qees, luag ha tsis nrog luag ha ntag lauj. Lauj Tuam txhawj xeeb Lauj Tuam thiaj rov nrog ob niag tub mab tub qhe los txog tsev. Ces thaum ntawd ces los txog tsev ces twb tsaus ntuj los txog tsev ces Xeev Laus nws ua qhov muag hle hlo tias, Ua cas kuv twb tias kom nej coj me tub Lauj Tuam mus kom txog tsev no ua cas tseem rov qab coj los txog ntawd? Ob, txiv lauj, nim no peb coj los ntev, nws poj niam ntiaj teb nws cov kwv cov tij muab nws, muab nws lub cev ntiaj teb coj mus faus nqaij twb txhob puas tag, nws ua tsis tau neeg tsis chim. Nws quaj quaj, wb hais tias txhob quaj quaj, yog tim peb wb mam coj los yuav wb tus muam ntxawm no. Txiv lauj, txiv Xeev Laus lauj. Luag li luag yog niag neej yus dab niam yuav tau. Txiv, yog koj tseem hais li koj thiab ces wb khiav mus ua los neej tsis ua koj tub. Yog li cov nej tsis kam nej tseem mus khiav ua los neej thiab tsis ua koj tub thiab no ces hauj sim hu ob tug me muam ntxawm thiab me tub Lauj Tuam nkawd los kuv saib nkawd saib. Saib los saib saib nkawd tas, ob niag dev na, cas muaj ntawd niam txiv thiab tiag lawm yom. Xeev Laus Qaum Ntuj thiaj muab niag Xeev Laus Qaum Ntuj tus ntxhais ntxawm thiab Lauj Tuam nkawd tsim ua txij ua nkawm tag. Ces nim no Ntxawm Qaum Ntuj tuaj raws tau Lauj Tuam tom roob los ces Lauj Tuam hais tias, Ntxawm, koj siab phem phem koj muab kuv cev nqaij cov cij txhob coj mus faus qab lwj txhob puas tag, kuv ua tau neeg lawm, kuv tsis, koj kav tsij mus koj, kuv mus kuv os. Ntxawm thiaj hais tias, Lauj Tuam, koj xav zoo zoo mas, twb tsis yog kuv ne, kuv hais tias koj mus ib tshu 13 hnub koj rov qab los es kom tsis txhob muab faus no, koj cov kwv tij tias tsis faus lwj xwb, neeg tuag yeej tsis sawv lawm, lawv thiaj coj mus faus lawm. Yog li ntawd ces hnub no kuv los raws tau koj ces kuv nrog koj mus zoo li cas los kuv tsis rov qab lawm. Ces Lauj Tuam thiaj tias, Yog li ntawd no ces koj ua siab ntev na, mus txog koj ua siab ntev os. Lawv hais tias mus txog ces Xeev Laus hais tias, Ua cas Lauj Tuam twb hais tias Lauj Tuam tsis muaj nyab no, ua cas Lauj Tuam coj Lauj Tuam nyab txog ntawd? Ces koj tias, No twb tsis yog Lauj Tuam nyab mas, Lauj Tuam tus me muam ntxawm xwb. Koj hais li ntawd na. Coj los txog ces yawm Xeev Laus thiab ntxhais Ntxawm Qaum Ntuj thiaj tias, Ua cas Lauj Tuam twb tias Lauj Tuam tsis muaj nyab no, ua cas Lauj Tuam coj Lauj Tuam nyab txog ntawd? Ntxawm Ntiam Teb teb hais tias, Kuv niam yog Lauj Tuam tus txiv nyab na, kuv yog Lauj Tuam tus muam ntxawm xwb. Ua li lawm no ces lawv los nyob ua ke lawm. Lawv los nyob ua ke ces tus tag kis ces Lauj Tuam noj tshais hmo ntawd pw ib hmo ces pw txog ib tag hmo, tus teb tag hmo ces Ntxawm hais tias, Sim neej Ua cas thaum Lauj Tuam pw mas Ntxawm Kaum Ntuj hais tias, Me muam ntxawm, koj tuaj tim phab ntsa, kuv tuaj hlub dab Lauj Tuam tuaj txawm rooj txag. Ib tsam ntuj teb tag muag Ntxawm nco nco Lauj Tuam txawm cev tes sua zog ces ua caug rab pob txawm ua yam daws kab meb tshooj nram dub ua qhov ntxa mas tiv rab tiv ruav xwb. Ntxawm khaws nkaus ib yam pob txha ntiv tes Ntxawm dua siv. Tag kis Ntxawm Kaum Ntuj muaj peev xwm sawv ua tshais, Lauj Tuam mas muaj peev xwm tseg sawv li. Ntxawm Xeev Laus thiaj tias, Tshaib me ntxawm ntiaj teb tuaj muab me vau ib yam dab tsi, muab rau es no tshais yuav mus ua teb os. Ntxawm ntiaj teb thiaj li pov rhees yam pob txha, pob txha dhia ntib nrauj txuas nkaus Lauj Tuam sawv tsees los noj tshais tas Lauj Tuam thiaj tias, Ntxawm, hnub no es nej nyob tsev lawm, kuv yuav mus ua teb. Ces Ntxawm Kaum Ntuj thiab Ntxawm Ntiaj Teb nkawd nyob hauv tsev ces ib sim Ntxawm Kaum Ntuj hais tias, Yog mus ntxawm, lawv tuag ib tug txiv ib ntsis lawv kwv tuaj tshwm tshav puag tim tiaj tid no ib ntsis mus noj nqaij nyuj nqaij twm. Mus los mus mas. Tshav ntuj tuaj puv nram ces lawv kwv tuag tuaj tshwm tshav tid ces hauv yog lawv khwv txiv nyuj txiv twm coob li coob tid ces Ntxawm Kaum Ntuj tias, Mus lauj, mus, wb mus tsam ib ntsis lawv noj tag lawm. Ces nws thiaj mus ntshe txog tid ces koj saib mas lawv khi tej tug niam txiv phawj nyuj phawj twm cuag dab tsi ntawd mas. Ces Ntxawm Ntiaj Teb ntsia, Ua cas yog peb niam neeg ntiaj teb, tej ntawd niag pog laus yawg laus quaj quaj niag quaj ncauj quaj ntsug sib law ces luag roob taum nws tsa tau hlo. Ces ib ntsis lawv muab hau hlais tsuag tsuag hau tej niag yias nqhuab npho. Ces Ntxawm Kaum Ntuj tias, Ntxawm, tsuag tsuag mus wb noj, wb noj tsuag tsuag wb mus tsev. Kuv tsis noj. Ua cas koj tsis noj na? Kuv ntsia yog peb niag neeg ntiaj teb xwb kuv tsis noj. Yog neeg ntiaj teb dab tsi na, nqaij nyuj nqaij twm los ho koj tsis noj ces kuv noj tsuag tsuag wb yuav mus. Koj noj koj. Kev noj kev vos ntsaws hauv tej plab tsho ces noj noj tas ces nkawd los tsev lauj. Ces npaj ntawd los txog tsev ces rov qab pw tsaus ntuj ib sim. Ib tag hmo ces Ntxawm Ntiaj Teb nco nco Lauj Tuam ces rov qab mus xuas zos na has ua cas pob txha ua yam daws, kab mej tshooj nkag dub vog qhov ntxov tiv tab tiv ruav xwb, khaws nkaus ib yag txha ntiv tes ntsaws kiag dua siv. Tag kis Ntxawm Qaum Ntuj muaj peev xwm sawv ua tshais, Lauj Tuam mas muaj peev xwm pw hnub tawm tsis sawv. Xeev Laus tias, Ntshai me ntxawm ntiaj teb tuaj muab me vauv yam dab tsi pab muab rau noj tshais yoo ua teb. Ntxawm ntiaj teb pov rhees yam pob txha rau pob txha txiav nrib nrawb txua nkaus sawv Lauj Tuam sawv tsees los noj tshais. Ces hnub ntawd ces noj tshais tas ces Lauj Tuam txawm hais tias, Ntxawm, ntxawm, hnub no peb mus ua teb lawm, es koj zov tsev. Au, koj zov tsev, koj tsis txhob qhib daim lag zeb tom tag, nag los los peb tsis tau kev ua liaj ua teb. Ua li mas lawv mus ua teb tag, tav su nrig, kab noog quaj ua zoj ua ziag, qaib tsauj ntsuag qees puv zej puv zos khov khov ntxawm siab. Ua cas Lauj Tuam pheej hais tias kom txhob qhib daim niag lag zeb tom tag no es, yog ua cas ne, kuv sim mus qhib saib nws muaj dab tsi hauv. Muab daim niag lag zeb tom tag ib nyuag txav na has ntsia na, o, ua cas es pom ntxawm niam ntxawm txiv, Xeev Laus ntxawm niam ntxawm txiv nyob ntiaj teb tuaj ua lawv daim niag teb has tuaj has nkeeb koj niag hniav hlau dawb luj lias puag hauv lauj. Tav su nriav niam de nqaij pub txiv noj, txiv hais mov pub niam noj. Kho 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 ntxawm siab ntxawm quaj ib pluag ces nas xob nas cua nroo ntws ces Lauj Tuam lawv dhia cuam coj cuam li los txog. Ua cas kuv hais tias kom koj nyob koj txhob qhib daim lag zeb na, koj qhib nag los los peb tau kev ua teb li os ntxawm. Ab, kuv twb tsis qhib mas. Mus xyuas ne, daim zeb twb qaij koj twb qhib sav. Ces pw hmo ntawd ces rov qab ua nkaus li qub thiab, pw ib tag hmo dua Ntxawm thiab teb nyob ncau lauj tuam ces xuas nws qhov ntxa tiv tab tiv tuav ces khaws nkaus ib yag pob txha zais dua. Tav kev lauj tuam muaj peev xwm tsis sawv li. Xeev Laus hais tias, Me ntxawm ntiaj teb, muaj dab, vau ib yam dab tsi muab rau noj tshais yuav mus ua teb. Pov rhees pob txha rau dhia nrawj txuas nkaus sawv tsees los noj tshais tas. Ces lauj tuam hais rau ntxawm ntiaj teb tias, Ntxawm, koj nyob es hnub no peb mus ua teb tas na, koj nyob es koj ua su noj, koj ua su es ib sim koj xa su tuaj peb noj. Es nej ua teb qhov twg? Koj ntsia puag tim txoj niag kev kawg nkaus puag tim lub, kawg nkaus tim lub dawm tid ces peb ua teb tid xwb mas. Ua li ib sim kuv mam xa tuaj. Ntxawm ntiaj teb ua su noj, ua tshais noj tas, nws ntim tau su ces nws ntsia nws txawm mus lawm, tav su nrig nws mus txog puag tim txoj niag kev kawg nkaus puag tid, ua cas tsis pom ib tug neeg li. Pom ob nyuag cuam nqeeb khuam tom chaw cav xwb tsis pom neeg li. Tsuas pom kab npuj npaim mas ya sob tom ub sob tom no xwb. Niam hu hu ncig qab teb luag teb tsis muaj neeg li ne. Kab npuj npaim niam coob tag npaum li ntawd. Ntxawm dam tau ib ce khau, nplawm cov niag kab npuj npaim ntsaws qua deb ntawd, ua nws ya puv teb ntiag, cov tuag los tuag, cov ya puv teb ntiag ces nws khiav los tsev ib chim. Ntxoov ntxoo los luas, Ntxawm ntsia tim kev na haub yaus, quaj los quaj, nyiav los nyiav, ris los ris, kwv los kwv tim kev los lauj. Los txog tsev ces lauj tuam tias, Ntxawm, Ntxawm, kuv twb hais tias kom koj xa su tuaj peb noj no ua cas koj tsis xa su tuaj peb noj? Es koj tseem tuaj muab peb cov neeg nplawm los npaj los ces tuag ces xyoo no ntshe yuav plam ib chim tsis tau nrog luag noj Ntxawm. Ntxawm tias, Kuv niam paub, hu hu twb tsis muaj neeg qhov twg li ne. Tej niag kab npuj npaim ntawd kuv xav tias ntshe niag kab npuj npaim ya ntsaws qua deb rau ub rau no kuv cia li nplawm ua si xwb lauj. Hais tsis neeg ntiag qaum ntuj ces hais tsis ua teb li no xwb lauj. Ces Ntxawm ntiaj teb hais tias, xav tau hais tias, Ub, ntshe kuv nrog lauj tuam ua neej nyob tsis tau qaum ntuj lauj, yog nws zoo li no xwb. Ua cas zoo li no xwb ces zaum no ces hnub tom qab ces kaj ntug rov kaj ntug ces lauj tuam lawv mus ua teb tas, mus ua teb ces lauj tuam tias, Ntxawm, hnub no peb rov qab mus ua teb os, es koj nyob hauv tsev, es nim no peb mus ua teb sim peb los aus. Ces Ntxawm nyob hauv tsev, tav su nrig qaib tsaum puv zos ntiag, kab noog qua zoj ua ziag, kho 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 Ntxawm siab tsis txawm tag lauj. Ces Ntxawm tias, Sim rov qab mus qhib daim niag lag zeb seb. Qhib daim niag lag zeb dav dav ces ntsia Ntxawm niam Ntxawm txiv rov qab tuaj ua teb hauv daim niag teb hav tauj hav nqeeb a, niag hniav laug dawb lub vum li. Ces Ntxawm nco nco, Ntxawm quaj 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 ces Ntxawm qaum ntuj, Ntxawm ntiaj teb thiaj li tuav kiag ntawm npoo qhov tso cev nrawm vwj tsuag puag hauv hav tom ntauj dos nqeeb kab daim kab tsov, kab npua teb tog tog hauv, ntsia tias ntuj yuav ntuj, teb yuav teb, cas kuv niam yuav los yuav lauj tuam es kuv yuav lauj tuam es kuv niam yuav txom peb ntu nyem, ntuj yuav ntuj teb yuav teb no ces nas xob nas cua nrau ntu lauj tuam tom teb, lauj tuam dhia cuam coj cuam ces los txog. Ces lauj tuam qhib daim ntsia los tom teb, tom tag na hab, daim niag lag zeb, niag qhov koob lug ntsia Ntxawm tseem maub nuj nog puag hauv ntiaj teb. Ces lauj tuam thiaj ntshis tus da dub ya nrawm vwj tsuag nrog Ntxawm hauv ntej. Ces Lauj Tuam tias, Ntxawm, Ntxawm, cas koj lub siab yuav phem ua luaj li. Kom koj nyob xa su peb noj los koj tsis xa, muab peb tej neeg ntaus los pab los ceg tag. Hnub no kom koj nyob koj txhob qhib los koj tseem qhib koj tseem dhia los thiab Ntxawm. Ntxawm tias, Lauj Tuam, Lauj Tuam, ua cas thaum wb ua neej ua niam txiv nyob ntiaj teb pw tsaug zog ib tsig tsim los es xuas koj tus me sov so kuv tus me sov so ua pa ntsuj ntshiv yog neeg tiag tiag. Ua cas koj thaum ib tug los lawm tsim los mas xuas niag pob txha ua yam daws kab me tshooj nkag dub vog qhov ntxa tis tab tis tuav xwb. Ua teb laj nim yog kab muab npaim ntsoov qua dev xwb es kuv yuav ua neej tsis tau nrog koj nyob qaum ntuj es zoo hnub no ces koj mus koj kuv mus kuv Lauj Tuam. Lauj Tuam tias, Ntxawm, Ntxawm, yog sim neej no koj tseem hais npaum li koj thiab ces koj yuav mus koj kuv yuav mus kuv tiag tiag no ces nim no thov kuv tu koj lub dab tsho coj mus saib dab muag. Ntxawm hais tias, Lauj Tuam, thaum wb ua neej nyob kuv niam kuv txiv niam phij cuam puas tsav yam es kuv twb muab muag rau wb noj wb hnav tag, kuv twb zoo siab es hnub no lub niag dab tsho xwb. Koj yuav yuav los kuv yeej koj tu koj mus mas. Ces Lauj Tuam tu nrho Ntxawm lub dab tsho cia lawm. Ib pliag Lauj Tuam tias, Ntxawm, Ntxawm, koj yuav mus koj kuv yuav mus kuv es ntshe tsis sib ntsib ces muab koj txoj siv rau kuv coj mus saib dab muag. Ntxawm tias, Lauj Tuam, kuv niam kuv txiv phij cuam nyiaj qab nas txoos nkab pha kuv twb muab muag rau wb noj tas haus tas kuv twb kam txoj nyuag siv xwb, koj yuav yuav los koj tu mus. Lauj Tuam tu nrho Ntxawm txoj siv ces Ntxawm txoj sia tu nrho lauj, Ntxawm lub cev ntaj ntxug vau li rau ntiaj teb ces Ntxawm txia ntshis tus kab muab npaim, Lauj Tuam txia ntshis tus kab muab npaim ces koj tshoom siab zog kuv tshoom siab zog mus tau plaws pab saum ntuj saum xeev laus tsev dua lauj. Ces Ntxawm thiaj li nim no hais tias, Ntxawm nyooj ib zog tias, Hnub no mas kuv ntuj tsim kuv xub tsim os, ntuj raug kuv xub tsaug. Ntxawm yau tsis nyoog kuv mas tsis tau li na. No ces Xeev Laus hais tias, Twb hais me tub, thaum luag niam hais tias, nim no luag yog tus me muam ntxawm, hnub no luag rov los txog luag hais tias ntuj tsim yog luag xub tsim, teb raug yog luag xub txawm, kuv tub tsis nyoo luag ces tsis tau no, kuv tub yog tus nyoo ces tus yau ces kuv tub nyoo nawb mog. Ces o, Lauj Tuam thiab Ntxawm qaum ntuj Ntxawm ntiaj teb lawm rov qab mus ua neej nyob rau qaum ntuj lawm ces peb ua neeg nyob ces lawv hais tias yog rov qab mus raws tau ces tsuas zoj dab neeg no xwb. Tiam neej no zaum no ces txawm tuag mus los ntshe yuav tsis zoo li zaj dab neeg es yog rov mus raws tsis tau es zaj uas dab neeg no ces kuv muab piav los mus xaus li no lawm xwb os. Sawv daws lam mloog qhov zoo mloog los mloog, tus ho tsis nyiam mloog los tsis ua cas ne. Xaus li no lawm os.